This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Otoridad ya encontraya con el barco MV Tricia Kirsten 3 sumido na Baluk-Baluk Island, Basilan. Konseho y expresa condolensya y ofrece rezo na magayamuri na MV Tricia Kirsten 3. 2 muerto y recubrí na Baluk-Baluk Island este día. Gobierno local seryoso implementa el proyecto del Magajutay Impounding Dam. Cuantos vivientes na Upper Kabatangan tapasaya tormento na supply del agua. Este porción tal lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Y ahora, el número 1 noticias de Chabacano. Este es Dateline Zamboanga. Buenas queridos vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna y es el Dateline Zamboanga. El autoridad ya encontraya con el barco MV Tricia Kirsten 3 sumido a línea la mar del Baluk-Baluk Island, Basilan. Aquí el mi report. Finalmente, ya puede encontrar el Philippine Coast Guard con el barco del Allison Shipping Lines, el MV Tricia Kirsten 3, que ya sumí del lunes madrugada del pasado semana a Lina Basilan, usando el side scan sonar. Kaya usa el Philippine Coast Guard, ya pone na el barco. Ya puede sila encontrar anoche con el barco que talina más o menos 50 metro hondor na parte norte-este del Basilan, cerca na isla mismo del Baluk-Baluk Haji Mutamad Municipality. Asigun na alkalde del munisipyo Arsina Nano, kaya renta sila personalmente con el un sonar boat para ayuda con el Philippine Coast Guard busca con el barco hasta pwede sila dali di ila initial datos na Philippine Coast Guard. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Andito po tayo ngayon sa karagatan ng Barangay Baluk-Baluk. And as you can see, nakikita po natin yung sonar boat na kinoordinate po natin ng local government unit ng Ajimutamad. Location na coordinates MV Tricia doon sa bandang Coast Guard. Video mo ba? Kakitaan, grabe na alon. Okay, so sa nakikita po natin ngayon is napakaalon dito sa Barangay Baluk-Baluk. Sa mga nakikibalita na gusto na talaga nating mahanap yung MV Tricia, hindi po ganito kadali sa Barangay Baluk-Baluk. Dahil po sa nakikita nyo, ang laki-laki ng mga alon ngayon dito sa... Yausa también el Coast Guard con el multi-beam echo sounder para puede saka el 3D image del barco y aquí ya puede confirma que este el mismo barco tabusca sila. Este día ya principia el Coast Guard hace di ila dive para continua el search and rescue operation con el perdido pa pasahero del mencionado barco. Takore asigun 10 días ya desde el sucede el tragedia alina lamar. Y expresa condolensya y ofrece rezo el Consejo Local con el Magayas despedí por causa na incidente y subi barco MV Tricia Kirsten 3 alina Baluk-Baluk Island Haji Mutamad del enero 26. El Konsehal Carol Julian Dalipe ella pasa moción para expresar condolensya con el mga familia del mga biktima y ofrece rezo para con el magayamuri pasahero y pahinante del barco. Asigun con Dalipe, siendo ya encontraya el mga technical divers con del Philippine Coast Guard con el barco na abajo del mar. Ojalá el kedaya camino este para encontraya con otro perdido pa pasahero. Yesterday, a news broke informing everyone that the sunken vessel has been found. This development brings renewed hope as search and retrieval efforts are still underway. And today, our technical divers of the PCG are doing their best to continue the retrieval efforts inside MV Tricia Kirsten 3. I humbly request a moment of silence in respect and remembrance of the lives tragically lost
during the maritime incident last January 26, and for the safety of our divers and everyone in the area today. May their souls rest in peace, and may their families find comfort in this time of grief. Dos muerto ya recubrí alina Balok-Balok Island este día. Aquí el report di Marifita Mayo. Ya puede recubrir el Technical Wreck Diving Team del Philippine Coast Guard dos magacadaver hombre na isla de Baluk-Baluk Haji Mutamad na Basilan este día, Febrero 4. Ya recubri según con el magacadaver sangit na railings del barco MV Tricia Kirsten 3 del Allison Shipping Lines abajo del mar. El Technical Wreck Diving Team del Philippine Coast Guard amo el Yaman Dive iya entra na sumido barco para busca si tiene pa mga pasahero Yaman bakul na barco. Ta esta pa desconocido el mga kadaver. Ya lleva kanila para na ciudad de Zamboanga para el propio disposición y para hacer también el proceso para poder saber di ila identificación. Siguiendo el recubrida de este dos cadáver, ya subía na total de 45 el magayamuri na incidente, mientras esta pa siempre na total de 316 el maga-survivor del trahedya y más de 30 pa el está perdido. Mientras tanto, el personal del Philippine Coast Guard, gobierno local del Pilas Island Haji Mutamad na Basilan, que encabeza el diila alcalde Arsina Kahing Nano y mga civilian, incluido mga pescador, ta continua ase el search and rescue operation na Baluk-Baluk Island y na alrededor de este. Cita acorda enero 26 este año cuando asumí el MV Tricia Kirsten 3 na Baluk-Baluk Island Haji Mutamad na provincia del Basilan. Tanavega el barco estaba na pantala na ciudad de Zamboanga para Naholo, Sulu. Total de 332 pasahero el listaw na manifesto, pero total de 317 lang según mga pasahero el actualmente amunta na barco, después total de 15 mga pasahero el nuay pursigi-sigi na barco. Pero el mga pasahero a bordo también na barco el 27 mga crew de este. Unay anunsya el Philippine Coast Guard que 18 el muerto y 10 lang el está perdido, mayoría según mga crew del barco na insidente. Pero 3 días después sumi el barco, ya principio ya manlutaw el mga kadaver na mar. El 18 muerto ya queda ya aura 45. Y el 10 mga perdido crew y pasajero que ya habla el Coast Guard ya subía también el número. Mientras tanto, el Philippine Coast Guard y Marina ta continúa investiga con el incidente. El Senado y Congreso ta conducía también mga inquiry para determinar si overloaded ba el barco o si verdad tiene este diferencia. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Ya diskuti el alcalde Kimor Olaso y el nuevo nombrado OIC Regional Executive Director del Department of Environment and Natural Resources, Director 3, Marie Angelic Go, acerca el propósito plano del gobierno local, el construido del Jutay Impounding Dam na syudad. Uno del mga lugar ta considerado donde pone el impounding dam amo el Pasunangka. La concentra la discusión de Olaso y Go na requerimientos que debe cumplir antes pa de hacer con el proyecto. Con este asunto ya discutí durante el courtesy call o courtesy visit ya si Go con Olaso na desde oficina na City Hall. Junto con Go aquel tiempo, el manager del satellite office del Vice President del país, Sara Duterte, si Mike Saavedra, y manager del Unbanco, Mile Amsid. Mientras tanto, Alegre, el City Disaster Risk Reduction Management Officer, Dr. Elmir Apolinario, que incluí el alcalde Olaso con este propósito proyecto na su mga prioridad. Según con Apolinario, tiempo pa del antes alcalde Climaco o alcalde Maria Isabel Climaco cuando ya principia el plano. No hay lang pwede realization do el initial fondo y aluka para na proyekto ya tiene que man revert para responde na COVID pandemic. Y habla si Apolinario uno este del mga proyekto para el long-term solution del problema de escasez de agua na experiencia kada tiempo de secas. So kami na opisina, binadire kami kay si Mayor Kimmer,
very, very proactive in the sense that kire-ele, ma-address hindi lang ara, pero akitabla kita el mga anyo que viene related to este gane drought. Kuwanto ba kasi ng proposals sa desan? Well, antes, tapunta kami 5 to 6 small water impound na run off lang, no? Pero chile ele también otro idea, buli también kitabla ele chile kita como detention pump, which is also good. Maganda ka tasinta ele kontra ng mga opisina konsyente para man-work out kung yung mga plano. Of course, ang mga blagdita nisita permits que nisita ka rin po para pwede ase proyekto ka rin. Cuantos vivientes na Upper Kabatangan tapase tormento na supply de agua. Aquí el report ni Marites Espartero. Cuantos mga residentes na syudad, especialmente na Upper Kabatangan, el tabus kaya lang diskarte para chinelang asegun agua este matiempo, siguiendo con alta implementarasyon del agua el Zamboanga City Water District. Igual con señora Erlinda Lacaste Santos, tastranya asegun ele, temprano ya generasyon de agua. Tapad sa asegun sila kay maskin tiyan schedule de rasyon de agua, hindi manita sigid to permanente nuay agua. Tinbe espera kami kada inti de ayer do tarde mga taliga. Tinbe taliga mga alas 11 alas 12 Del noche. Abre porque montap queda pa kami no agua. Era makin poco. Sa queda man kami no agua, ma'am. maskin tiyan schedule. Si Kini schedule hindi ka sige schedule ka namon. Kaya ba di ila ora dadali ka namon agwa sa ora sila andaki. Pero ma'am, tapad din si ustedes, ma'am, kahit temprano pa, tiene kita razón. Si Mientras tanto, taman sueño también nukui agua si señora Jasmine Esteban na taman lisud na supply de agua una vez un día según el schedule pero bien mahina el pressure y tiene vez maskin tiene schedule nuay ni cosa tasale nagdipo. Por eso, para hindi tormenta, ya kumpre sila aumento magabidon, ibalde, para en tal caso, chinata sa agua, yan ay liena yan lang. Itaayuda también sila konserba agua, hindi taase makalas. As of now, ma'am, di amon agua, bien, tormento, gayod. Ben, dipis, ilgat kami para maskin rega syembra, kaya ben, tulo lang ang agua, chinabes no ay pagayot, ma'am. Hindi pagani kita el niño, porque el agua, bien, no ay gayod. Pero so, nisita kita konserba agua, kaya el agua es vida. Di amon schedule, ma'am, from 7 a.m. to 10 p.m. Pero talaga ka naman agwa mga 9 a.m. kabar un rato ay lang gayot. Chinabes na tamin. Chinabes no ay gayot, ma'am. Naundian no ay gayot. Para kunal mga residentes na Kabatangan, tormento asegun el vida este matiempo na ipaagwa, karol aros, karo gasolina, ibyan krisis. Ojalá asegun akabaya este problema aunque el alivia también un poco el situación ta experiencia este año. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Estudyante na eskwela elementarya de Upper Kabatangan hindi mas tausa uniforme por causa con el calor del tiempo. Undas devil ya aparece na talon-talon loop. PhilHealth tase akorda na mga miyembros acerca na fraudulent website o mga scammers. Más de 1,000 casa que maalli na tawi-tawi. Este y otros noticia después de cuantos aviso. For 20 years, we brought you the best deals and delightful service across Zamboanga Peninsula. Now, we're bringing the one-stop shop experience to Paso Bulong. Get ready, Kasuki, because BudgetWise Paso Bulong is now open. BudgetWise, pasok sa budget. For 20 years, we brought you the best deals and delightful service across Zamboanga Peninsula. Now, we're bringing the one-stop shop experience to Paso Bulong. Get ready, Kasuki, because BudgetWise Paso Bulong is now open. BudgetWise, pasok sa budget. Sa bagong Pilipinas, malayo ka sa sakit. PhilHealth yakap para malayo sa sakit. Magpa-check up, laboratory test, cancer screening test, at gamot.
na kinakailangan ayon sa abiso ng iyong doktor. Magparehistro na sa pinakamalapit na Yakap Clinic. PhilHealth Gamot, libre na! Guaranteed and accessible medications for outpatient treatment. Dahil sa taas ng sugar, unti-unting lumalabo ang paningin ni nanay. Pero di siya nagpadala. May iBerry siyang kasama sa pang-araw-araw na alaga. Tumutulong ang iBerry protektahan ng mata laban sa panlalabo dahil sa diabetes. Salamat iBerry. Meding malinaw muli ang aking buhay. Malagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa mga ulang sakit. Chocolate craving? Meet Dunkin's Chocolate BTN. Rich and filled with real chocolate. Now bundled in Little Bench Delights, 15 pieces chocolate BTN plus 10 pieces classic munchkins for only 299 pesos. Only at Dunkin, pasalubong ng bayan. A new healthy delight is ready at Dunkin'. Enjoy tasty Spanish-style sardines blended with mayonnaise and sliced black olives mixture, garnished with crunchy garlic bits in our Spanish Sardines Bunwich, only at 125 pesos. This is best paired with Dunkin' Coffee, only at 199 pesos. Available at Dunkin' outlets near you. Dunkin', pasalubong ng bayan. Taste it with some good quality macchiato. We got your back. Dunkin' Iced Coconut Macchiato. Coconut flavored macchiato poured over ice. 110 pesos for medium, 135 pesos for large, and 180 pesos for extra large. Drink as much as you can with our new Dunkin' Iced Coconut Macchiato. Brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Check our limited time offer. Dunkin' Wicked Good, Wicked Green Matcha, Wicked Pink Refresher, and Wicked Munchkins. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Your coffee just found its perfect match. Introducing Dunkin's Corned Beef Sandwich, a delicious mix of premium Angus corned beef rich with creamy cheese mayo for only 75 pesos. Only at Dunkin', pasalubong ng bayan. Gusto mong magka-diabetes? Habang buhay na sakit ang diabetes, pag napabayaan, pwede kang mabulag, madialysis, magka-problema sa kidney. Mag-kidney care araw-araw. I-flush out ang toxins para maiwasan ang hepatitis, paghihilab at dilaw na ihi. Subukan ang kidney care. Mahalagang paalala, ang Junior Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Unlock refreshing moments. Drink without limits. Dunkin' Frozen Series. You can try and taste our frozen guava, frozen lychee, and frozen white coffee for only 100 pesos 60 ounce. Escape the heat with our Dunkin' Frozen Series. Only here in Dunkin', pasalubong ng bayan. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ver con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 y na 95.5 Magic FM.
noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es el Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton syudad y na mga cercano lugar. Todos aquí na Dateline Teleradio. Mga estudyante na eskwela elementarya de Upper Kabatangan hindi mas usa uniforme por causa con el calor del tiempo. Aquí el report di Marites Espartero. Por causa con el tiempo de secas, ta praktikayan na eskwela elementarya del Upper Kabatangan hindi na mas usa uniforme el mga estudyante para estalang komportable con el calor del tiempo. Asegun con el maestra del grade 1 si teacher Giselle Trinidad, para lang ventilasyon na su classroom, ipone atensyon na klase el su mga estudyante, yakabay le abri ang mga kurtina itamandali bapin mi agua para mga estudyante para hindi man dehydrate por causa con el calor del tiempo. Sinasagun el dos electric fan na classrooms pero hindi siyempre estatabali. Isi aumenta tamin el mga electric fan para aumento ventilasyon. Hindi tamin tapode kay tanhina enseguida el supply de kuryente o firme taman fluctuate. So si mira man tamin to na rooms di amon, no man tamin gay proper gay mga ventilation, mga electric fan. So taman dalag ng mga bata di la manware di la comfortable clothes, si mira man sila di la ma-complete and ma uniform di ila kel with collar, mas kaliente man kel. So mga white t-shirt, amalay kanila taman da usa, and then mostly taman mga parents di man estudyante, taman tamin sila di ba din mga anak mga mini fan para magkalang el calor, el champo. El agua so far dila agua para toma talibatamis na mga extra dila mga water, mineral water, mga tumbler, and also na canteen siya na matamin tabende mga mineral water tapos sila kumpraalya. Para con el maestra hindi na mas el tiempo igual antes, sineves sobra el calor del sol y sineves tas hindi también sila frío. Si cosa lang debe hace este mga tiempo, tiene mga mejoras que el hace y abduptaya lang con el cambio del clima. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Ya parikulumbra ayer mga motorista como si Joe Quintero, un netizen con un dust devil que un jutay remolyeno ya manhunton ng mga polvos al na camino del talon-talon loop. Mga motorista ya taranta con cosa sila ya parimira siendo de día ya sucede el incidente. Por causa jutay inway asiguna o por causa jutay no hay según mga destroso na lugar y de repente lang también ya perde el remolyeno. A principio también otra vez prolifera el mga fake websites na Philippine Health Insurance o PhilHealth donde mga scammers na tumabentaha con mga miyembro del insurance man scam. Siguro portable sa PhilHealth Philip Cataylo que si tiene manta envia mga mensahe na mga miyembros del PhilHealth especialmente man magapago no basta-basta confía por causa con el se llama fraudulent website asigun Si tiene asigun magatapin informasyon numa basta dali. O yaman na opisina i-confirma con maga posa sila ta pregunta. All your transaction online sa official website and social media accounts of people. Yeah. Yes, always go to the nearest field office. You could also call us, no, sa meron yung official mobile number din ng PhilHealth. As well as yung sa regional office at sa LIOS, meron tayong mga official contact numbers. Kasi kayong tumawag o bumisita sa nearest office to verify kung galing ba talaga sa amin. Kasi honestly, even yung mga text, no, so yung mga networks natin, nagagaya na nila. Lahat ng mga, papalabas nila PhilHealth ba, or DITT ba, or any government agency ba, SSS, pag-ibig yung lalabas na header, and then pretending to be, so, this is also very alarming, kaya niwawahin nga natin ang ating members, in case na may mga questionable mga message na pumapasok sa inyo, na ito, ganito, kailangan nyo pumunta sa dito, kailangan nyo bayaran ito, please make sure to verify with us kung totoo bang galing sa amin. Más de 1,000 casa yakimaali na probinsya de Tawi-Tawi anoche. Aquí el mi report.
este mga video kaya man post mga netizens na social media desde anoche hasta este madrugada donde tamandamira el bien grande quema ya ocurri alinabungaw tawi-tawi anoche. Na initial report del mga bumbero ya principia el quema alas 10 pasada anoche pero deklara far out maga alas 2 del madrugada ya. Na di ila report tiene mas o menos 1,000 mga kaserías el ya quema na lugar pero no hay asigun reportaw kasualidad. Ya que da asigun bien corre y grande el quema, siendo fuerte el viento aquel tiempo, inuay onde pa sa mga bumbero por eso tarda el di ila operasyon. Talia aura ang mga biktima ng Mindanao State University o MSU. Itiyan sila total de 3 evacuation sites para kunal mga biktima. Ta continua también aura el investigasyon del otoridad. Yes, ma'am. Sandwich sir, available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller na cake. Okay, sir. Super combo. Isang ice coffee nut. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. Can get enough for today? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin, Pasalubong ng Bayan. Sa bagong Pilipinas, malayo ka sa sakit. Feel healthy yakap para malayo sa sakit. Magpa-check up, laboratory test, cancer screening test, at gamot na kinakailangan ayon sa abiso ng iyong doktor. Magparehistro na sa pinakamalapit na yakap clinic. PhilHealth gamot, libre na. Guaranteed and accessible medications for outpatient treatment. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Your coffee just found its perfect match. Introducing Dunkin's Corned Beef Sandwich, a delicious mix of premium Angus corned beef rich with creamy cheese mayo for only 75 pesos. Only at Dunkin'.
pasalubong ng bayan. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que te ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Cuantos vivientes del barrio de Talon-Talon malingasan na magatapon de mira mag-armaw persona alin na mangle del Candido Drive y tiene sila yauhi ko sa Tarbentano Che. Aquí el report di Emil Tuban. Mga bibientes de Barangay Talon-Talon, Chene at tamen mga kwento tamang kalayat, kay Chenet ta pwede mira mga armaw persona alin na mangle del Candido Drive na Talon-Talon. Ichene sila ko sa tauya rebenta anoche. Ia ataranta ia chene miedo al mga bibientes de Akinamangle. Kaya uwi sila chene rebenta por eso no hay quien abahana di la casa. El todos mangat yan. Kiman kami sa pwede uwi. Aquí ustedes se puede uwi. Kabar, panik ka. Kami tutudiyot kami doon. Si Kwan daw, anda daw kami alaw ko ng pilot para manata kami. Kuri kami na, di minana. Hindi patatapos kami natin, di pa yung mido. Asigong kung nasisidarin residente tamen de aki na lugar, no ay man ele po de mira mga armaw persona ya pa sa alinadila lugar. Ay, hindi ka liberasan, sir. May galit ko sa Tulkiol, makinidrogada ito volve, no man. De noche, alas 12 volve, no man yung konsakalo. Silayin silang man. Asigong kung los demás ta esta aki na entre mga bakawan, magahente lang taanda sa kaagwa, el taanda alinadila lugar, i mga peskador itakuhi mga dawat ikangreho, el taanda na marsi de noche. Asigong kung el kagawad Jack Ismael este mga report ya sa le alinadila coastal areas, dol hindi na amo, kahit akaw sa susto kung el mga bibientes na lugar. Sitsene man sila ya pwede mira mga armaw persona, abisa dayo na barangay o pulis, para pwede toma-aksyon insigidas. Requiere nga kita report actualmente ese mga notisya tawid kita din na coastal area. Dol hindi makatamo. Magkatabla yo si Chene era mga sina kasi mga suseso taki el barangay, taki station 12. Pwede lang sila para kikanaton para pwede kita mira dayon si kosa si problema din na coastal. Elta pwede mira ang mga bibientes amo el mga residente de Alina Layag-Layag isumariki ta sa kaagwa na kanto del Bakawan ita sa hatud mga estudyante na eskwela. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Dos motorista el irido después magamotorsiklo yaman banggaan alina Ayala anoche. Ako rin na highway el motorsiklo Honda Click tamaniha si Abid Ismael cuando liga frontera del La Merced Ayala tasale afuera este si Rosario Alay Luna. Yato pa nakostaw del motorsiklo Honda RS150 di Luna el motorsiklo di Ismael. Por eso tumba sila dos. Semento iya tiene magakontusyon. Por el magairido chauffeur yalibaya la ambulansya na Ayala or de Ayala alina sa Zamboanga City Medical Center. El pulis ya investigaya con este incidente. Pero santo otro motorsiklo ya deha abandonaw na kantoy camino cerca de estación de gasolina alina Talon-Talon. Abir otra vez si Emil Tuban.
Un motorsiklo deha abandonado alina cantoy camino cerca na estación de gasolina en Anteaga. Alas 4 del madrugada reporta el barangay Tanod assign alina cementerio kay tiene motorsiklo abandonado alina lugar. El kagawad Chodulo Arquisa ya reporta na Police Station 12 iya anda el investigador para mira con este motorsiklo. Asigun con el mga pamboy del gasoline station anoche mga alas 6 del noche puede sila mira hasta ahora no hay más con saka al dueño. Tabel pamboy area pregunte ko nila sila tabla alas 6 pa daw ayer pa el tanod kami nanti daw madrugada alas 4 amungan yan yung alarma poco ay sabi ato baka either karga paseo ya kaya pamalo sabi ito kasi pigil ang gasoline station hindi na makakumpya ba. El policía liba con este motorciclo na dila estación y puede lang saka el dueño de este motorciclo pero necesita liba con el diila mga official receipt y certificate of registration del motorsiklo. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Konstruhiya aura uncovered court na eskwela elementarya alin Upper Kabatangan. Asigun kay Grande Ayuda Este na mga estudyante especialmente sityan aktibidad de la eskwela. Antes asigun antes eskwela principal de la eskwela Benedict Magnaye ta Suprema Gabata. Na jutay stage ikanopi especialmente si tiene mga reading of honors o graduation rites y auto aktibidad. Pero este año el puede gusto mga bata con este pasilidad especialmente aquellos quien gradua este año. Maskin hindi totalmente acabaw el construido del covered court pero puede asugun usaw con el stage y tiene techo para proteger kanila kontra ulan y el sol. Nuevo basketball court tiene el barangay Tugbungan. Aquí el report di Emil Tuban. El barangay Tugbungan ya puede planta basketball court alina di ila barangay. Este basketball court puede huga mga jóvenes para asiliga y puede tamen huga volleyball y puede tamen con este ase evacuation center si Chenekien ay evakwa na di ila barangay. Kaya antes no ay gayod sila lugar onde pone mga biktima de avenida na di ila mga bibientes na Kantoy Rio. Pwede kat usa el court para man-improve el dila juego. Hindi lang na basketball no, pwede kami kita usa con el court, como el mga volleyball player, no, pwede ugalya, pwede kami kita usa alya as mga medical mission di ato, no, evacuation. So, may manada purpose, no. So, amo kel alegre yo, kita pidi tamen yo. Gracias lang at nila Tugbungan Barangay Council kaya suporta na kapmonsing para pwede realiza el diato na nuevo open basketball court. El barangay Tugbungan no ay gayo desde antes basketball court. Este tiempo lang kaya pwede sila kompra terreno alina urban pur dakak purok 7 na barangay Tugbungan. El barangay kapitan de Tugbungan ay kundusi liga de juego de basketball para con el mga jóvenes para hindi na sila ginda na malbisyo. Ihugaya lang sila basketball. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Buenas noches, taki el diaton kondisyon del tiempo para este noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula el continua experiencia aura el epekto del tropical depression Basiang. Posible asigun el lleva más fuerte ulan el tropical depression na mga días que viene también. Cuantos lugar na syudad, el experiencia también el epekto del mal tiempo. Amo es el diaton kondisyon del tiempo para este noche hasta mañana. Este es Albert Luna Taabla, el tiempo sin descanso el cambio. Dalawang bestseller sa laki. Ano sa super combo? Isang ice popular. Magtinda na lang man, thank you. Tell me cuando. El noticia te aparece ese tiempo desde el Baluk-Baluk Island de Basilan que ya puede encontrar con el barco MV Tricia Kirsten 3
del Allison Shipping Lines. Después que anoche mismo, ia usa el side scanner. Ia pwede dayon kaptura el lokasyon abajoy agua donde este sumi. Enante aga mismo mga technical divers del Coast Guard, ia perikura sambuli ia mira el estado del barco abajoy agua. Tiene ondor de 52 metros el barco sumido na mar. Amo también el razón porque tiene 2 cadaver el Yakulumbra hasta manlutaw esena la mar. Asigun ko el commander del Philippine Coast Guard District Southwestern Mindanao, Commodore Rayjard Barfe, estudya itaplan niya mga technical divers que modo sila entra con el barco y onde el pasada particular kaya sila entra con el cabin donde taabla mga survivors que tiene pasahero el yamantra. Grande desafío para kanila el fuerte correntazo abajo y agua. Pero el precura sila ase manera para lang pwede saka con el mga cadaver na mismo barco. Entende el Coast Guard el esperanza del mga familia que hasta ahora ta continua espera. Pero ojalá, dali también kanila tiempo y entendimiento, siendo difícil también el situación abajo y agua. A continua kita reza y esperanza que tiene el cosa ta sucede, ella puede darle solución y en paz descanso del mga alma quien ya muri. Mga bisinos, un poco de komentaryo lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el de aton mga noticias para este noche, Pebrero 4, 2026. En calor de la interfuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna Tabla, muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.